Masang knabis na hakit saunani lubung na bahin kaninan ay nazaway sangiana tuzana zauzana ziza pau ay haifang nani zama changyana tukutos sina ay nazao sanakalingku ay yemin chu zaunani yauni tingak na tukin sepat pasangian ay tuluvung na zao bahin ay zao kenalima nisangian ay haifang patapunana patita tumazmunay menamu korsazoi hakit kanengi musbak zao kaninan ay sangian. Titanta arumay tunyano yazao lubung na hozang wanay kamwa tsakakrakawayan na lepunanta tusaw unnem kaukanengi anu maita pakanas anu yauli saw tanani meduna nazao maketun seza masvit seza anu ngidita ay hozang nani taitan pama tetan. 树跟人一样，它在冬天的时候，它忍缩热胀，所以热胀的时候，它皮比较好扒；冬天的时候，它没有水分，它就会在那个树干上面哦，紧接着哦，就衣服脱不下来。采瓜扒锤泡晒，它的过程要经到6道工序。它的纤维有点像麻织的，它百年不烂，泡在那个水里百年不烂。它自己干了就塑形了，对，是它就美在这里，非常的自然，它又不需要胶。 Zao zana masangay nasupakan zao lubung na bahin nazaway pam timay turazat masangi ay nazao anu sangian tamwaza kaklaw kawayan kalibutan wanay ka setangi may timatani nisangian ay haivang hakana may tusao savaliwan nazao hakana may turazat ngit sinanamay. 这个树皮呀，它非常的质朴，那它的那个触感，真的会让我们有跟土地、跟部落相连结的那种生命最原初的感动。它的纹路跟它的那个美感都是我们未来可以推原住民文创产业的时候很重要的养分。 Semanu yemin chu ngitu kanengiana hakita yazao yaupa supakai lazat sangi jina pasupah menamu pakazi tajian yaupa zao satokin ay sangi ay haibang matitana mazmun ay tuzao kaninan ay zanahozang ay luvung zao senangian pasupah tumazmunai tihuyus manu ay.